velkomin í fjölskyldu húsdýragarðinn. Skátarnir eru hérna á sumardagi fyrsta með fullt af hoppakostunum, klifurvegg, selja alls konar veitingar og hérna erum við síðan að grilla deig og sykurpúða og alls konar skemmtilegt. Það sem að krakkarnir fá að gera sjálf, prófa sjálf. Þarna upp frá er síðan þrautabraut og hérna erum við búin að vera í allan dag. Sumardagurinn fyrst er svona skátadagur og skátarnir að gera alls konar skemmtilega hluti allt land. Það var 1770 Þrjú saman, já. Er hægt? Ég þig. Á ég að íta þér sitt saman? Nei. Ég heiti Kristný. Ég heiti Anastasia. Og í dag er sumardagurinn fyrsti og við erum í fjölskyldugarðinum og það er rosalega gaman. Og hvað þú fyrir þig? Hvað þú farið? Þetta er fyrsti dagur sumarsins og við erum ennþá með klaka. Já, góðan daginn. Ég heiti Burkni Mokk Helgason og ég er í hlaupstjórn fyrir IR, frjálsindadeild IR. Það eru rétt rúmir 800 skráðir og við hefum von á bara flottum degi, það spáin er góð og við hefum von á hröðum tímum. Við breyttum leiðinni í fyrra á þann hátt að hún var hraðari, við tókum eitthvað út af brekkum og beygjum og jafnframt á þann hátt að það er hlaupið einu sinni viðbót í gegnum markið, þannig að þetta er orðið áhorfendavænna og þannig að það er bara mikil veisla að standa hér í markinu og upplifa stemminguna. Gunnar Páll Jóhannsson heiti ég. Þetta hlaup á sumardaginn fyrst er mér sérlega kært á ýmsum ástæðum. Ég hef nú verið að grúska mikið í sögunni og náttúrulega þetta er elsti íþróttaviðburður sem aldrei hefur fallið niður svona lengi sem stenstur að því leyti frá 1916 á hverju einasta ári. Þetta hefur verið leið reykvíkinga og síðan náttúrulega hlaupara að fagna sumri. Þetta heitir víðavangshlaup og sem mér finnst það dálítið skrítið af því að þetta er náttúrulega götuhlaup í dag en það sem er sameiginlegt með öllum hlaupunum er að þetta byrjaði og endaði alltaf hér í miðbænum og 1916 og áratugina þar á eftir þá var hlaupið víðavangur. Það var víðavangur hérna bara þar sem Hringbrautin er og hlaupið við Öskjuhlíð og út í Vatnsmýri og svona. En þetta er bara eins og ég segi ekki það. Ég tók þátt í þessu hlaupi og vann það einu sinni en var líka að starfa og sá þetta hlaupið okkur ár en nú er ég bara að fylgjast með hlaupurunum og fagna sumra á þennan hátt sem að mér finnst skemmtilegast fyrir hlauparsamfélagið. Og jafnframt er þetta Íslandsmeistaramót í 5 km hlaupi á götu. Þannig að hér eftir þegar hlaupinu lýkur verða veitt verðlaun bæði fyrir sæti í hlaupinu og í aldursflokkum á vegum Frjálsíþróttasambandsins fyrir þá sem eru þá Íslandsmeistaratitlar í þeim aldursflokkum. Hann tryggir sér sigur hér í hlaupinu. Hann var búinn að gefa það út fyrir. Hann ætlaði að sigra þetta og hann stendur hér við stóru orði. Þetta kunum við að meta. Annar er Davíð Freyr Magnússon, toppnungur, IR Morgunblaðsbikar til vörslu í ár sem sigurvegari þessa hlaups.
ári hverju þá höldum við upp á sumardaginn fyrsta hér á Árbæjarsafni og þá margt manninn hérna og fólk kemur með börnin sín og hér sala, til dæmis skátarnir eru hérna að selja sleikjóa og alls konar. Og svo dagskrá hér, margt að vera, leiðsögn og alls konar sögustund og fleira. Þannig að hingað hægt að koma og njóta sumardagsins fyrsta. Gleðilegt sumar! Í dag ætlum við í skátafélaginu í Árbóum að vera með sölu og skrúðgöngu og dagskrá á Árbæjarsafni. Þar verðum við með alls konar nammi og popp og svo hérna hinum megin Candyfloss. Og allt þetta til styrktar krakkana okkar, skátana okkar sem ætla að fara á landsmóti í sumar.